الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хош гелдигиз, аявлу дин къардашларым, тынглагъанлар, къарагъанлар. Бугюн, Аллагь буюрса, 26-нчы май айда, 2025-нчи йыл, гелдик Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассаламны гьадислерин охуй туруп, 1105-нчи гьадис. Бу гьадислер байлавлу эртен намазны алдында къылынагъан эки ракаат сюннет намазны гьакъындан. Шо эки ракаат намаз нечик къылына? عن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يصلي ركعتين خفيفتين بين النداء والإقامة من صلاة الصبح. Айшат айта, радияллагьу ангьа, Пайхаммар алейгьиссалам къыла эди деп айта эки ракаат енгил кюйде. Гьали бизин ракаатларыбыз бары да енгил. Мунда айрыча енгил къылынагъан намаз, ратибатланы арасында эртен намазны алдында къылынагъан эки ракаат намаз. Намаз чакъырмакъны да, къамат этмекни де арасында. Ай, мундан англашыла, къалгъан ратибатлар, тюш намазныки болсун, маркача намаздан сонг болсун, яссы намаздан сонг болсун, биз къылагъан кюйде, енгил кюйде къылма тюшмей. Бираз узатсанг яхшы шоланы. А бизинки нечикдир? Яссы намаз къылып битген сонг, туруп бары да эки ракаат ратибатны нече бола буса енгил кюйде къылына. Бир башгъалыгъы да болмай, эртен намазны алдындагъы ратибат да, шу да. А къалгъан ратибатлар, эртен намазныкинден къайрысы, бираз созуп, охуйгъан затларынгны къолай охуп, шолай узатып къылма яхшы. Шону кёп адам билмей дагъы. Шу. Амма эртен намазныки енгил этмек суннатдыр. وفي رواية, башгъа риваятда да айта, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам эки ракаат сюннет намаз къыла эди эртен намазны алдында, намаз чакъыргъан сонг. فيخففهما حتى أقول هل قرأ فيهما بأم القرآن. Айшат айта, Пайхаммар шончакъы да эртен намазны алдында къылагъан эки ракаат сюннет намазны енгил кюйде къыла эди. Мен ойлашагъан кюйде, дей, я, Алгьамны сама охудуму экен деп, шончакъы да Алгьамны сама охудуму экен деп. Алгьамны охуйгъан кюю озокъда бизин йимик тюгюл, Пайхаммар алейгьиссалам Алгьамны охуйгъан кюю. Бизинки Алгьамда, Къулгьуда, Аттагьиятны охуп битебиз де биз. Тийишли кюйде Алгьамны охуйгъан адам охуйгъан къадарда. Бизинки вар деп охуп къоябыз Алгьамны. Алгьамны тийишли кюйде: بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. Кёбюсю адам сен шу настаинге етишегенге амин деп гете уже. Бите Алгьамны охуп. Кёбюсю адам шончакъы да чалт охуй. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам енгил эте дегенде, зубрить эте деген зат тюгюл. Енгил эте дегенде, шу биз охуп, гьали шу мен охугъан кюй бар чы Алгьамны, шо къайдада шолай охудуму экен Алгьамны, охумадымы экен деген кюйде шолай енгил бола эди. Амма Алгьамны ррр деп Алгьам охумай эди. Енгил деген заманда, башгъа ратибагъа урушдургъан заманда, аралыгъы, башгъалыгъы билинеген кюйде шончакъы да енгил бола эди шу эртен намазны алдында къылагъан эки ракаат суннат. Бирдагъы бир зат. О янгыз алгьам деп ойлашмагъыз. Енгил къыла эди деген заманда, Аллагьу акбар, самиаллагьу лиман гьамида. Ба, енгил къылма тарыкъ деп айтды чы баягъы сугьбатда деп. Нече абулан Аллагьу акбар, самиаллагьу лиман гьамида. О маъна тюгюл. Енгил къыла деген маънада да Аллагьу акбар деп рукугъа баргъанда, субгьана раббиял азим, субгьана раббиял азим, субгьана раббиял азим. Самиаллагьу лиман гьамида. Раббана лакал гьамд. Суждагъа баргъанда айтылагъан субгьана рабби. Уьчюсю де олар нечакъы енгил къыламысан да айтылып юрюме герек. Неме айтса, енгил къыла дегенде суннатларын къоюп къыла деген маънада тюгюл. Башгъа намазларда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам етти керен айтамыса, масала, субгьана раббиял азим. Шунда буса уьчден кёп этмей. Енгил къылмакъ шо шартларында да, рукнуларында тамам этген гьалда енгил къылмакъ.